Ka tū ngā hui whakamutunga a te kāwanatanga mō te hokotanga o ngā rawa ki roto o Tūranganui-ā-Kiwa me Te Whanganui-ā-Tara āpōpō. Heoi hei te rā nei, kite mai ai koutou i ngā hua kua puta i tā mātou rangahau hou e pā ana ki te hokotanga o ngā rawa me te kaiārahitanga o John Key rāua ko David Shearer. Kotahi te whakautu a ngā iwi ki ngā hui herenga tiriti a te kāwanatanga. Engari ko te hokona o aua rawa te take e ngau kino nei i ngā kaipōti Māori. He iti noa kei te tautoko i te kaupapa a te kāwanatanga. E 88 ōrau te nuinga kei te whakahē. The feeling that I'm getting when I go out and talk to people that overwhelmingly people are opposed to it. Koirā pea te take i rerekē ai ngā pōhiri Māori i te Pirimia i ngā wiki tata nei. He mahana i te temepara, he anuanu, he mātao i te Tai Tokerau. He mea whakahaere tā mātou uiuinga i mua i te rā o Waitangi, Engari he tohu anō kai roto. Ko tā mātou pātai, mēnā rānei he pai a John Key ki te whakahaere i ngā kaupapa Māori? 17 ōrau i kī āe. Heoi, he kāore nui te whakautu a te nuinga, e 70 ōrau. Ko te toenga kāore i mōhio. You surprised by that? Uh, no, um, and that's because you know they probably got the wrong end of the stick in terms of Section 9 of the SOE Act. Tērā pea, Kei wareware i a tātou i kohia ēnei tatauranga i mua i te putanga o tērā whakatau a te kāwanatanga. Well, I mean, all I can say is, look, we've just come out of the back of an election in 2011. Uh, we actually enjoyed uh, increased and strong support from what we can see from Māori. Kei te Pirimia ōna ake whakaaro engari i pēhea te tumuaki o Reipa? 28 ōrau kei te whakaae, 16 kei te whakakāhore. Engari ko te nuinga kāore i te paku mōhio. Do you think you would provide good leadership on Māori issues? Uh, I do, and, and it's something that I've, uh, I've worked in the area before. Um, I, have a, I, I have a real belief that uh, Māori issues uh, should be, should be addressed fairly and rightly. Nō reira, kei te tārewa tonu ngā whakaaro e pā ana ki te tumuaki o Reipa, heoi ko te rongo pai pea mō David Shearer, he nui ake te tautoko i a ia, i a John Key. Otirā, ā te wā ka kite ai tātou mēnā ka aro mai te kāwanatanga ki ngā aue ki tana kaupapa hoko. Jasmine Pearson, Te Karere. Hoi anō rā e kare mā, kua tūhono mai te kaiārahi i te Rōpū Tōrangapū Māori a Tākuta Pita Sharples ki te kōrero mō ngā hua i puta ake i tā mātou rangahau. Tēnā rā koe Pita. Kia ora, tēnā koe Scotty. 88 ōrau o te iwi Māori kāore e tautoko ana i te hokotanga atu o ngā rawa. Pēhea ō whakaaro? Ā, e rua ngā, ngā take kāre rātou e tautoko ana. Tuatahi, ka te pirangi o te iwi Māori kia pūmau tonu ā, ēnei taonga kei roto i ngā ringaringa o Aotearoa. Ā, tuarua, kia kaua e whati te here o te kāwanatanga ki te Tiriti o Waitangi mēnā ka hokona ēnei taonga. Nā reira, ko te pirangi kia noho tonu ēnei kamupene ki, ki Aotearoa nei. Me te mōhio iho, hei āpōpō ngā hui whakamutunga mō tēnei take, āe rānei ka whakarongo te kāwanatanga ki ngā whakaaro o te iwi Māori? Ā, ki te kore rā te kāwana e āta whakarongo ki ngā iwi Māori, kāre e taea e rātou ki te hoko. Ā, nā te, te kōrero kei roto i Section 9, S, kei roto i te ture mō SOE. Tuarua, ā, mēnā kāre rātou e whakarongo ana, ka taea e te haere ki te kōti kia aukatingia te hoko. Koinā ngā huarahi i reira mō te iwi Māori. Me kōrero mō te Rōpū Tōrangapū Māori ki te tohe tonu te kāwanatanga ki te ūkui, ki te whakanano rānei i te Tiriti i roto i te ture hoko rawa o te motu. Ka wehe koutou? Ā, he pātai nui tēnā pātai. Ā, kai te, kāre mātou pirangi ki te whakaheke, te heke mai i te kāwanatanga, nā te noho i te tēpu, kua riro mai he maha ngā hua mō te iwi Māori. Engari, ko te Tiriti he tino kaupapa, nā reira ā te wā, ka tono atu tēnei ki ngā iwi Māori, ā, ki ā tātou rohe, ā, hoki mā rātou te kī. He ai ki tā mātou Digipol e te tākutai e ngākau tapou ana arā e e āhua matangurunguru ana e aha e āhua kiriweti ana te iwi Māori ki te mahi a John Key e pā ana ki ngā take Māori. Pēhea ō whakaaro ki tērā? Ā, he tauhou tēnā tangata kei roti i te ao Māori, he Pākehā hoki, tipu ake i roti i te ao o te pūtea. Ā, tēnā te take pea, ā, i reira mātau i te tēpu, kia ārahina rātau. I noho mātau i reira, ā, he maha ngā minita kāore mōhio ana ki te hōhonutanga o ngā whakaaro Māori a mātau hiahia, nā reira i reira mātau, i reira te Pāti Māori, ā, ki te akiaki i a rātau, ki te wero rātau, ā, kia kawa ai, kawe ai ngā tikanga Māori. Tēnā te take, āhua kūare rātau i tēnei wā. E te rangatira e Pita, tēnā rawa atu koe, ngā mihi nui ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe. Tēnā koe. Kia ora rā.